Second nong-i, third nong-i je. Dei ha, chetong ne. Kardom, kadokave aphan sitame, neli pini avideo nanglitum aphan nangkevanpi lama ke, neli aphrang reels video competition kebi a-result sitame paklang-etlo, lapen pachepate atum sitame pajut-etlo, lapen stop-etlo. Non nang video nangkevanpi thu angdeng labang ke nanglitum aphan nangkesikpi, result sitame paklang-etlo, video sitame pachepate-et pajut-etlo. Mon sitame kopi dolang. Lapulo tangte lama ke nanglitum aphan nong-e, nong-e nangkepajir angdeng dolang, laso angdeng abang parpelang. Laso angdeng nangpaleji mate kapaparji aphan nanglitum aphan nangsik nangdangpi-etlo. Kopisi nanglitum aphan nangkesik nangkedangpi ma pulo tangte nong-e, nong-e pulo tangte lake tangka. Tangka abang nanglitum aphan nangthik nangdangpi-etlo. Lasi nangtum inghong dingnon, lasi neli penap arni si vangpo. Penap nanglitum vangpo, lapen penap Saturday. Saturday kalite, jongsi Saturday un-edetlo pulote nanglitum nangdiya-ik damnon, labang ke Sunday ke fix lo, nanglevekpo. Jongsi penap Saturday nanglerok pulo tangte nangleroklo, jongsi un-e pulo tangte Sunday arni ke fix lo, nanglitum inghong-ik dingnon. Neli vangpo. Nangtum ta sitame vangnon, chetong nang lapen neli sitame nangtum nangkesik nangkedangpi ahormu nangtum asap sitame nangpaklangpo. Lahelo nanglitum aphan nangkesik nangkedangpi certificate mate labang ke second anong-e abanglo, second anong-e abanglo lake, la pulo tangte labang ke money mate nong-e tangka. Ladak pulote lake second anong-e mate second winner anong-e lo, labang ke certificate lo. Lasi nangtum aphan nangpi pajir aphan vangpo, chetong lonang. Labang ke second winner anong-e lo dei ho. Dak abang ke alip le. Ako dothulang, third anong-e dothulang. La pulo tangte nang lake nanglitum aphan third winner mate kejutsi anong-e abanglo, la pulo tangte labang ke tangka mate money. Jo. Lasi nangtum aphan nangpi pajir aphan vangpo, lasi nangtum inghong dingnon. Nangtum tangka longle abang ke mathari, neli phone nang call ji, penap le un-e pu sitame Sunday abang along pon nangtum majo tangka sitame nangthikpi-etlo, certificate sitame nangthik nangdangpi-etlo. Neli ready lo kevangji aphan, bonsitame ne kevangji aphan apor labang ke neli sitame dure-o ajoksi kevang abang vang thekthedetlo, bonsitame nangtum along nangkachetong kangtung-ong, kevang kangtung-ong si neli ning karkar bibi thethelo nanglitum pen kachetong kangtung. Bonsitame apor kave ajoine, kadure ajoine vangtong thekthedetlo. Bonsitame nangtum aphan nangsik nangdang abang ke, ya le jo, nangsik nangdangpilaplo. Lasi nangtum inghong non, lahelo nangtum aphan second anong-e, third anong-e je. Dei ha, chetong ne. Lapen nanglitum ako puthot reels video chepate dunthulang pulo tangte, laso Facebook along thotlo. Nangtum laso Facebook page along thotsi nangtum chepate pon thulongpo. Join fee labang ke only 10 rupees. Only 10 rupees pensi nangtum join fee longpon longpo, labang ke nong-e kelongji labang ke, kechengsi anong-e bala labang ke 1000, lapen second anong-e labang ke 700, lapen third anong-e labang ke 400. Lasi nanglitum jongsi chepate dunthulang pulo tangte, la screen along paklang ang WhatsApp number along nanghumri ra nangbirta non, nanglitum video abang nangchesend non, nangtum ako puthot certificate sitame longpon thupo, nong-e sitame longpon thupo, nangtum longledetpo pu abang ke nangtum mathai-ri, labang ke nangtum longvekji. Nangtum non pusitame neli chobebe, neli piji. Ako puthot nangtum ning hanglang pulo tangte, video abang nangchesend dap prang non, lapen views tame nangtum theklongpo. Bonsitame non abang ke, abang ke isi arur do. Nangtum kekan ajat alun ta chok, puthe non abang ke views lapen like nangle, komatsi kekan kethek ma, lasi langji, lasi chesik chedang non, join non, kardom.